Hallelujah. Tuni jong nikho loupi phat pha kipah tah Pathen in eimusah jal uvin, Pa Pathen thangvahna vel in pe kit uvin. Tuni nikho jong amun hile, online hile, mun tina pan hile ho jouse, Jesu Christa minin nabonchauvin kangailutnau chibai kahin pe masa uvin ahi. Kipa aumin, langkhat a igel le, tuni hi sunglanga keiho jong lungthim nommo tah in taona akimangin, thusoh ho ijat soh kei diu katahsan in, Loibol kho inam mite ho kibuluna le numei ho chan kidim lou hela, melmate in eibolna te ho hi imu teng le lungthim nat aum lheh jengin. Tu jong chun phai sunga numei chapang ni athi tabanga avoh uva nurse jillai athi tabanga adalhah nung uva Pathen in ahinkho ahin uva, hung hingdoh kit uva, lampi hung um lele a hung sohcha. Chu ina het diu katahsan in, khatnu chu chulai a masa nung hung kitaosah in, tuhin normal tah in athi tabanga hinkho mang chu Pathen in hinkho kiledohsah a, tua hi amaha ho jong khatcha kimu tapon. Bangalore langa ajil ban nurse ho ajil thei in, ahung kum le chulai taona hung bel jeh in, aman chu kan taopi hon ahile, igel a le, pohnat umdan pa chu kalungthim tuni pohnatna ho chu chomcha kan sei hin tin, henge ipi hile, eiho hi Pathen in eingailu mong mong uvin, lhasam thei le thase thei lhadai thei ahipouve, ti hi athah in tuni in iphondoh nom uvin, ajeh chu tuchan a thilsoh ho ahung lhung ding, gal chungchang hen lang, ibol diu, ibol lou diu, ikigin ding dan ho, ahiloule ijakai hi Pathen in iseipeh lou umtalou ahin. Hijeh chun, eiho hile Pathen in taona galsat dinga mopohna ngansena eipeu talhon a tuchan a hi ipanmun u hi lhaso lou a ipan pau hi thupi mama jengin. Tunia mi hijat ipanna ban uva, maban a hi nasatah a pan ilah diu hi avel vel a kitepnau hin tin, kahung din lona thuphon a hung lut ing kate. Date 4, alha June 2026, jani nilhah lang pung 5 vel don chu ahin, Hatchungnung Pathen vantil Gabriel kahi. Amite lhagaova dimlou ho chopnou dingin Hatchungnung Pathen amatah in ahin vilna ding nikho hettohsah a ahin sol. Vantil Gabriel kahi. Keiman Pathen in seiyin ati chacha ho bou seidia hung kahi bouve. Tuni Hatchungnung Pathen in keima eihin sol nikho, jinga kon nili pung 10 teng le Hatchungnung Pathen in angailut achate lhagaova chopnou kit dingin Hatchungnung Pathen in amatah hung nading nikho hettohsah a eihin sol vantil Gabriel kahi. Hiche nikho dinga eihin sol vantil Gabriel kahi bouve. Hiche hettohsah dinga eihin sol kahi. Lhagaova Pathen in achate ngailutna ihung vil diu nikho ho, lhagaova avantil theng Gabriel hettohsah a eihin solpeh nau thupoh chu hiche chu ahin, Hatchungnung Pathen ithangvah uvin. Hallelujah. Pathen in ilungthim u amusuh in, ilhahday u, ilungngai u, ahiloule thanom tah a ipan ho abona atetoh a amuchil suh ahi ti chu imuchen uvin. Lhagaova chopnou dinga, Lhagao Theng Pathen in lhagaova ihung vilna diu nikho chu ihin seidoh tauvin, jani ahile, chua chu, eihin sol nikho ati chu jani hin, nikho jinga kon atile tunia kon a isim diu. Tunia kona kisim uva le, ni li ati hin, ni li hi, tuni hi Friday na. Friday, Saturday, Sunday, Monday. Pung 10. Jingkah. Anop di dan chu. I ngalal ji behseh uva le, jingkah lang pung 10 na. I kipat masang chan u. Pung kal khat na advance. Pathen in eihin tipi kit tauvin. Jan pung 7 lang hia le, mi jingkah pung 9 pung 10 a nute ho, pate ho, toupan jong um ji tan. Tua hi, i phat nu jong chu kipa um tah ahin. Henge hiche thu hettohsah a keima hung dingdoh kahin. Pa Pathen kathangvah in. Tua pat a hi hetsah thei chan jong i hetsah uva, thanom tah a i kigot diuvin Pakai minin hetsahna le temna kahin nei. Kakipah e, hi phat chan chu tante.